Ata nang tini rok mani bai bachapai ma tongwi klai. Sukubar aidri o. Bari khakchangma ma tongha, tini chini takhuk keha video show khenai no. Mami singkhe tini chwng Sukubar phunga aisri sri. Emon poristiti o chini klaiha miya khe thangnai yo chwng 12 tarik o se chini Korbuk to Singboa lama no chwng road block kheo. Akhe bo road block khemani sathe sathe ano aboni somoyo ang kauthai samo tongo. Bo lama le bwrwi hoknang ba bwrwi pregnant no porjonto tibi phemani lamani moton ya hiye je samo kokma. Tini o saikha to proman. Nangni bwskango jotoni live telecast ba video tini joto jara nai tongnai rokni saka o pho bo kokmano saini wngtho. Tao bortomano chini tak khe tak se achaio aphekha, hwnkhe tao aphekha achai tongmi, hwnkhe tao hunthai bwdwrok khalai paiha, tini ro chwrai abo aphekha ni bupha khe bo wngha, tao aphek tani bupha, aphekha khe chwla de bwrwi wngkhamo chini, aphekha khe bwrwi tao, je lama ekdom position lama o no tini bo aphekha achaio, mami singkhe ang pho bazar o aisri sri bazar thangni phaimi, o bazar thangni phaimo jaga o ang pho bo aphekha achaimo jaga no tao klai sing tongo. Aro mi tini jang bo khe emergency chwng kumayuk malaha, akhe tini emergency kumayuk malami, tini kumayuk pho bung pho bini nokni samung yak karkhok ya no, aphe ano bung pho bachai ri phaiha. Akhe tini oro bortomano chini tongo asa, bo asa keha tongmi, bo asa pho bung pho lama hospital o dai phre phre twi rani hiya bung pho phaijamo ba, hwnkhe lama o sokmaya, emon obostha o chole tongo, bo Dokhin Ekchori lama no, bo Singba to Korbuk lama no dai phre phre snai rini wngthong hiya ang bo kokmano no. Jotono ma samani kokma le bono. Jara keha kwnwi naiye, o debrok le chaya yama pho tongkhna, o debrok le naisle tongnai pho tongnai. Arimi chwng le chini osubida ni karon no chwng sa baidota chwng saya pho ya, takhurok khurok. Nang ang kau sapaimani sathe sathe, aphe ani mukhang pho nuknai, aphe ekta nang joto mukhang nuknai. Tini Sukubar phung aidroi, tini no kati tito, kati tito, o kati tito ni somoyo no bo aphe ekta achaimi. Arimi to o nang joto bo aphe ano naidi, he phaidi chwng se aphe ano.